Istorya. Ang tinakday ko sa ako, dulo. Sa lolo ka mag-school? Oo, Kanino man? anto, Sino na lolo? si dulo ba din eh? Ah, si Lolo Benedict? Oo, Dito ka may school. oo, in school. Din man sa Bicol. San, anto, Din. anto si Kuwan, Dola. Si Dola ate. Lola nate. Oo, Singa, istorya kan Lolo Benedict. Singa Lolo Benedict. oo. Istorya. Tan, Ya Lolo Benedict. dulo ba din eh? Hindi na may sina sa inuluan. Oo, luwan. Liluan. Oo, Inuluan. oo, luwan. Luan. Singa Lolo Benedict didak may eskwela sa Bicol. Oo, bikod. Kay maya ka kabanding Banding. si Uncle Tito Matoyo. Oo, Matyo. tita. Singa happy birthday Birthday. Lolo Benedict. Oo, Singa. Singa happy birthday. Singa happy birthday Lolo Benedict. birthday. Hala na, kayo nagkikita ito nyo na sa imo. Singa happy birthday Lolo Benedict. Dulo ba din? Lolo Lolo, Be eh, Ne ni, Dick. Kado. Hala na. Sige may school na Lolo Benedict. Ah, di ka naman nagtutuhay. Sige may school na Lolo Benedict. wala, Lolo Benedict. oo. Oo. Papasunod, oo.